Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Para hadirin jamaah pengajian Masjid Al-Ikhlas Bumi Harapan, alhamdulillah kita bisa bertemu kembali melanjutkan belajar kita mengkaji tentang adab-adab sholat berjamaah. Sebelum ke makalah aya muqaddimah heula. Bapak khususnya yang ngaji di sini ya, kita bersyukur di sela-sela kehidupan dunia masih bisa nyempatkan ngajinya. Thalabul ilmi, sedikit demi sedikit kita pelajari bagaimana cara Nabi hidup, ya, mulai dari kumaha wuduna, kumaha sholatna, bagaimana berjamaahnya dan lain sebagainya. Karena sebagaimana Allah firmankan, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanah, pada diri Nabi itu ada suri teladan yang baik bagi kamu. Jadi nuturkeun Rasul mah moal gagal hari. Tapi lamun nuturkeun ustad bisa gagal. Karena tidak ada dalil laqad kana fil ustadi uswatun hasanah. Ustad saja kalau ingin selamat mah kudu nuturkeun Nabi. Ya. Para ulama saja, manusia manapun kalau ingin selamat itu maka contoh manusianya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini nggak gampang Pak mengajarkan begini. Saya yakin semua orang Islam anu sok ibadah lah khususnya, sok ibadah sholat berjamaah, dan sholatnya ingin benar, ingin diterima. Nah, hanya saja tidak semua orang Islam mau belajar. Aya nu resep ibadah tapi diajar kumaha praprakan ibadah nu leres, alim gitu. Ya. Istilahna teu kawaktuan, jenuh taya ngaji nu kieu mah da hoream. Beda jeung ngaji nu bodor babaraha katakan taya mah teu kudu diondang daratang sorangan. Tapi yang ngaji kajian hadis begitu. Ya. Saya sering menemukan orang yang katingali rajin salat tangan, ya Allah, ieu salat. Salat meniru ku sujud teh meuni sakolepat. Ya, lamun berjamaah ningali posisi nate taleres. Ya. Hayang benar, hayang salamet, ingin diterima, tapi belajar tidak mau. Padahal dalam ilmu belajar mengajar, khususnya Al-Bukhari lah, sebelum beramal teh berilmu dulu. Ya, jadi al ilmu qoblal amali wal qauli. Sebelum berkata beramal teh berilmu dulu. Ya, berilmu dulu. Ya. Nah, di urang boro-boro barudak Pak. Barudak remaja, ayah ibu muda, kolot ge diajar kieu mah teu gampil. Ya, tidak gampang. Di mana saja Pak, di mana saja. Sok ayeuna urang kana edisi berjamaah. Sampaikan juga ya ke saudara-saudara kita yang tidak sempat datang ke kajian keilmuan karena kendala waktu, kendala tempat yang terlalu jauh. Ya, biasa. Nah, ini perangkat online ini bisa dimanfaatkan, media sosial. Kita bisa rekamannya. Ya. Sok saudara kita nih ingin ada berjamaah, nah ini edisi 1-nya, edisi 2-nya, edisi 3-nya, dan lumayan ini walaupun kita segini nonton atau 100-an banyak. Sudah ratusan. Ya. Bagus, nanti kalau ada pertanyaan boleh lah. Nanti lamun abi online kayak diwaler abi. Begitu. Sok, sekarang ada beberapa subjudul bab yang itu subjudul teh aralit begitu. Tapi kalau tidak tahu ilmunya, kamana karep. Contoh Pak, contoh. Di kita tidak sedikit yang berjamaah. Ini kan kiblat ke sana, ya.
Ini imam, tak iya itu imamnya. Ya imam, makmumnya sebelah kiri. Ada yang begitu? Ada. Ya, walaupun saya tidak berani mengatakan itu sholatnya tidak sah, saya tidak berani. Tapi etate lepat posisi duaan, imam sebelah kanan, makmum sebelah kiri. Pamaget dua anak lepat. Ya. Mengapa salah? Ya. Sok, judul pertama, bagaimana posisi sholat berjamaah dua orang yang sejenis laki-laki, ya, mau adik kakak, mau dengan saudara atau dengan tetangga, dan bagaimana posisi seorang perempuan. Sok hadisnya dari Ibnu Abbas, qala ia berkata, bitu indah kholati Maimunah, saya pernah tidur di rumah saudara ibuku yang namanya Maimunah. Kholati itu saudara perempuan dari ibu. Lamun saudara perempuan dari bapak bahasanya ammah. Ya. Nah, siapa Maimunah itu? Beliau kebetulan jadi istri Nabi. Maimunah itu istri Rasulullah. Jadi Nabi teh sareng Ibnu Abbas mundi urang mah kapi emang. Ya, karena Rasul menikah dengan adik perempuan dengan saudara perempuan ibunya. Ya. Jadi Ibnu Abbas, ibunya Ibnu Abbas punya adik namanya Maimunah. Maimunah teh menikah dengan Rasul. Jadi Rasul teh kapi emang gitu. Ya, kapi emang. Ya, mun urang mah abi gaduh bibi ti ibu. Nah, bibi saya menikah dengan Rasulullah, kan Rasul jadi emang kan? Begitu. Nah, mengapa tidur di rumah Maimunah? Kepentingan Ibnu Abbas tidur di rumah Maimunah bukan sekedar ikut tidur, bukan mau makan di sana, tapi pas Nabi kilir bahasa nanti, kilirnya kuka kuge, kuge-nya gilir atau kilir, kata kuka nyerah tadi kuge, ketinggalnya nak kamus lah. Nabi gilir ke Maimunah. Tah, Ibnu Abbas tidur di rumah Maimunah teh. Nah ini nih, li andurona ila solati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aku ingin sekali memperhatikan sholat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, teh di bumi Aisyah, Aisyah saha atuh da batur sanes mahram. Ari Maimunah mah mahramnya. Maka ketika di rumahnya najan teh ditiung aman Ibnu Abbas, ari di Aisyah saha Aisyah. Ya, makanya Ibnu Abbas ka bumi Aisyah gisinkeun ke rumah Maimunah. Untuk apa? Hayong apal kumaha salat Rasul, wudu Rasul. Ya, makanya banyak sekali hadis-hadis tentang salat, terutama salat malam dari Ibnu Abbas. Nah, lalu kata Ibnu Abbas, aku menyodorkan Pak Faturihat li Rasulullah salam wisadatun, karena Nabi disodorkan sebuah bantal Rasul kanggo kulem. Malah Ibnu Abbas rajin surti najan teu dipiwarang surti nyediakeun wudu kanggo Nabi, kanggo ibakna, sajadah kanggo salatna mun urang. Sampai saking seringnya Ibnu Abbas berkhidmat ke Rasulullah, menyiapkan segalanya. Maimunah dugi kaki ka Rasulullah, ieu budak tingali meuni rajin. Ya, Anda wudu, Anda mau tidur, mau sholat, saha nu nyiapkeun? Sanes abi tah budak ieu. Itu usia sabaraha tahun? 7 tahun. Ya. Tuh, 7 8 tahun lah. Pokoknya mah sebelum 10 tahun. Tos kieu. Ya. Terus Ibnu Maimunah memohon ke Rasulullah. Biasanya dilebarkan ya. Rasulullah cing doakanlah Ibnu Abbas karena dia berjasa kepada kamu. Nah, dari peristiwa ini saya mengambil ibroh. Lamun urang hoyong didoakan ku jalmi nu soleh, kedah gaduh jasa. Gaduh jasa. Dan boleh kita meminta baik untuk anak kita, untuk kita atau siapa kepada orang soleh, meminta doa terbaiknya karena berjasa. Contoh, Pak Ustadz,
kan pun anak teh tiap zakat teh sok dititipkeun ka masjid Pak Ustaz. Zakatna tipayun ngirim bata dan sebagainya. Doakeunlah pun anak kenging gitu, kenging. Ya. Ieu mah teu wawuh-wawuh acan neda pe doana kenging. Ngan pasti doana ge bakal hambar. Bakal hambar. Beda jeung anu kajasaan. Ya, takun Nabi didoakeun Allahumma alimhut ta'wil wal hikmah. Jadi ajarkan takwil Quran dan hikmah. Ya, diajarkan takwil Quran. Semenjak Nabi doakan anjeunna ngulik kana Quran. Ya, sampai pinter kana Quran pinter. Ya, sampai para sahabat saja kalau bertanya tentang takwil Quran, Ibnu Abbas nu ditaros. Ibnu Abbas. Ya, Ibnu Abbas satu-satunya sahabat Nabi mun talapat mah nu gaduh tafsir Ibnu Abbas sajilin. Makanya setiap tafsir-tafsir klasik seperti Imam At-Tabari, Ibnu Katsir, ya. Kalau Ibnu Abbas mengomentari tentang satu ayat pasti selalu dimuat. Ya, lamun Ibnu Abbas mengomentari pasti dimuat. Qala Ibnu Abbas, qala Ibnu Abbas. Ya, nu kadua teh levelna Ibnu Mas'ud. Jadi mengapa Ibnu Abbas sampai sepintar itu doa dari Rasulullah? Nah, Rasul ujung-ujung ngadoakeun henteu, dia berjasa dan diminta oleh bibinya. Rasul doakeun. Doana teh sanis dibeungharkeun, sanis disukseskeun di dunia, tapi mengerti takwil Quran dan Sunnah. Ibnu Abbas. Terus kemudian Nabi tidur dengan lama. Ya, fanama Rasulullah SAW fituliha. Faja'ala yamsahu nauma an wajihi. Kemudian beliau mengusap tidur dari wajahnya. Jadi ini satu hadis judul nama bab berjamaah, tapi isinya tidak hanya sekedar berjamaah. Ya, tapi tentang tidur Nabi muntalapat ku Imam Bukhari ia dimuat dalam bab boleh begadang urusan ilmu. Apa kaitan hadis ini dengan begadang? Ibnu Abbas tidak tidur lantaran hoyong apal ari Rasul kulemna kumaha. Ternyata sami peureum. Peureum, sami peureum. Nah, Nabi pas gugah bobo, Nabi mengusap tidur dari wajahnya. Dalam riwayat lain gigisik. Gigisik. Jadi Nabi ge bade salat tahajud teh tuluh. Ya, mun bapak bade salat tahajud meuni tuluh, Nabi ge tuluh. Padahal Nabi tidurnya di awal. Nabi mah selalu menjadikan sholat isya itu menjadi kegiatan terakhir. Beres sholat isya tidur, beres sholat isya tidur. Karena beliau sendiri bersabda, makruh ngobrol setelah sholat isya. Kecuali urusan belajar, pengajian, mun murang kalimah ngerjakeun PR. Di urang can jam 10 mah can ngagoler, scroll IG we jeung nonton Ipin Upin. Henteu dosa mangan makruh. Ya, komo lamun geus film nu sarae, wah, jongjon jam 12. Ari geus jam 12 teu langsung ngeureupkan, tidur-tidur jam 1, boro-boro tahajud subuh ge kabeurang. Ripuh. Padahal dalam bab waktu-waktu sholat, usahakan sholat isya itu menjadi kegiatan terakhir. Beres sholat isya tidur, beres sholat isya tidur. Kalaupun ada pekerjaan ringan mana? Eta hese tah ngabiasakeun eta. Ya. Abi dugi ka nyerat sareng nerencangan tentang dunia malam Rasulullah. Jadi buku, Pak. Ya. Jadi bagaimana tidur Rasul? Ya, bagaimana dunia malam Nabi? Mulai dari tidurnya, ya, sholat malamnya dan lain sebagainya. Tuh Nabi gigisik, bangun tidur teh gigisik. Artinya Nabi pun ngantuk. Lah, lalu Nabi membaca 10 akhir dari surat Ali Imran hingga tamat. Anu ngawitana ieu. Non ayat nanti nah hilapri anu kadituna robbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fakina 10 ayat terakhir. Memang ada sunahnya. Sunahnya kita bangun tidur, lamun urang lilir wengi, Pak. Lilir wengi teu acan ngahajaba digugah ngan tiba-tiba lilir. Nah hanya alarm can hurung tingali nembe 2:30 tapi Bapak bentak. Tapi saya baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ta aya yuwi wa yumitan.
Terus kadituna alhamdulillah wa subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Terus cek Nabi istighfar. Astagfirullah atau berdoa apa saja. Nah, mustajab, ngadoa dinya mustajab. Kalau dilanjutkan wudhu, terus sholat malam, ya padahal masih jauh ke subuh, maka sholatnya dan wudhunya pasti ditampi. Gitu. Terus kadituna baca alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilahi nusur. Nah dilajengkeun baca surat eta. Bade hafalan nu apal mangga, teu apal abi mah sok disarat serat baca boleh, boleh. Ada sunahnya. Bangun tidur baca ini sebelum sholat malam. Lalu menuju kantung kulit bergantung berisi air, terus mengambilnya. Setelah itu beliau berwudu. Berwudu diperhatikan wuduna. Ya. Ibnu Abbas hoyong apa? Kumaha wudu Nabi. Alim beja hoyong ningal wudu Nabi. Nah, ini stressingnya bab berjamaah nanya. Tapi wios, teraskan. Lalu beliau pun salat berdiri. Terus aku melakukan seperti yang beliau lakukan. Nabi lagi murang kali. Nurutan. Nabi wudu turutan. Nabi salat turutan. Nah, kemudian tanya kaitan jeung berjamaah. Ya. Sumaji tu vakum tu ila janbihi. Ya, kemudian aku berdiri di sisi kiri beliau. Ya, Nabi sholat. Ini sholat apa? Sholat tahajud, ya sholat malam. Sanes sholat subuhnya sholat malam. Nabi teh wudu, kemudian sholat. Ibnu Abbas berdiri di sebelah kirinya. Teruskan. Setelah berdiri di sebelah kiri, kemudian sahur Ibnu Abbas. Fabado'a yadahu ala rosi suma ahoda biuduni faja'ala yaftiluha suma dan seterusnya ya. Nah lalu beliau memegang kepalaku lalu mengambil kupingku. Itu terjemah harfiah. Maksud nama ngajiwir. Ya. Nabi sholat, Ibnu Abbas di sebelah kiri, ku Nabi dijiwir. Nah, da murang kali ya. Ya. Digiwir itu tos takbir itu tos takbir mungkin sedang membaca digiwing dia di sebelah kanan murang kali ya artinya begitu salat berjamaah dua orang di sebelah kiri teh lepat naon bukti lepat ku Nabi dialihkan ke sebelah kanan itu kaitan dengan berjamaah sok teruskeun heula dengan hadis ini berarti boleh melakukan gerakan-gerakan di luar gerakan sholat. Baik imam maupun makmum. Tapi gerakan ini untuk keberesan sholatnya. Untuk keberesan sholatnya. Ari menggeser. Komo tadi bari ngajiwir. Itu termasuk bagian dari sholat bukan? Bukan. Mengapa Nabi lakukan? Untuk keberesan sholatnya. Supaya sholatnya leres belah dia. Ya. Baik imam, makmum oge. Eta makmum dijiwir nyanutur ke. Tapi orang sanggup tuh. Bapak sholat nyalirat. Ayo nu masbuk ka dia. Terus dijiwir. Terus aki-aki. Beres sholat. Ka aing ngajiwir maneh. Ta eta mah entong dijiwir. Tiasa panangana. Tapi lamun batur nu teu wawuh wantun teu urang. Kalau anak kita bisa ke urang digeser. Saudara kita bisa mun batur. Sok mun batur. Tanu tos ngartos berjamaah mah ya bakal bergeser sendiri tong nungguan dijiwir bapak hilap misalkan masbuk yuk ke sebelah kiri lepat ngageser we nyalir boleh ya lalu dipindahkan ke sebelah kanan beliau cing ke sebelah kanan teh mundur sakedik atau nepi sejajar dari mana keterangan itu mengapa ada keterangan mundur sedikit? Padahal di teks hadisnya tidak ada. Tapi mundur sedikit teh, eta teh faham, bukan teks hadis. Biasakan kita bedakan paham ulama jeung teks hadis. Kalau teks hadis tidak mungkin salah, ya. Tapi kalau paham orang kan bisa benar, bisa salah. Ya, mengapa ada paham mundur sedikit? Nah, alasannya
kan makmum jeung imam teh kudu aya bedana. Maka mundur sedikit. Mundurnya aya nu satelapak tangan beberapa senti, aya nu rada tebih, macam-macam pendapat seueur. Ya. Nah, kalau versi saya, versi kami lah guru-guru kami cukup sejajar, cukup. Karena tidak ada kanan mah kanan, we. Nah, kalau alasannya mundur sedikit itu untuk membedakan antara imam jeung makmum, kan posisi kanan dan kiri sudah beda. Kalau mundur alasannya supaya ada bedanya imam dan makmum. Kalau alasannya cuman itu, apa kiri kanan tidak cukup jadi pembeda? Jadi mengapa saya secara khusus cukup di sebelah kanan, nggak usah mundur, ya? Karena kalau mundur hanya sekedar untuk pembeda, posisi kanan kiri itu sudah beda. Imam sebelah kiri, makmum sebelah kanan, kan tos beda kiri kanan. Jalamun aya nu sajajar berjamaah kieu, mana imamna pasti sebelah kiri. Ya, bisa jadi sana sebelah kanan lepat. Apa buktinya? Nah, digeser ku Nabi. Makmumah harus sebelah kanan. Apa filosofinya sebelah kanan? Nah, imam filosofi mah ada hikmah. Ya, bisa benar bisa salah. Versi saya, mengapa sebelah kanan? Kan makmum teh anggota. Imam teh komandan. Komandan kan harus menjaga anggotanya. Kalau menjaga kan harus pakai kekuatan. Kekuatan biasanya ada di tangan mana? Nah, begitu filosofinya kanan. Orang yang menungtun teh kukatuhu, Pak, nungtun. Nungtun, memegang, menjaga teh harus dengan tangan kanan. Nah, itu filosofinya. Kedua, sesuatu yang baik selama masih bisa diisi yang kanan, kanan. Ya, kan Nabi selalu memprioritaskan yang kanan dalam urusan yang baik, makan. Ya, hari memberi baik atau buruk? Baik, pakai tangan kanan. Menerima itu baik buruk? Baik, yang kanan. Sok aya jalmi masihan artos ku panangan kenca henteu doraka berpahala ngan teu sopan. Begitu. Nu nampi sami. Urang masihan itu nampi ku kenca. Hel eta dibere ngadon tangan. Nah, begitu. Karena menerima, memberi baik dengan tangan kanan. Ya, begitu juga berjamaah. Eta kaitan yang berjamaah mah. Jadi dua ante, nah imam sebelah kiri, makmum sebelah kanan. Bagaimana kalau ada yang kejadian begitu? Sayana digeser. Apalagi itu murid kita. Tah pang-pangna seueur nu teu ngartos. Digeser teh ngadon cicing. Kieu, naon ieu ngageser begitu. Begitu. Sok cabege anu awam. Terus geus sepuh, salah keneh sok geser ku urang nu jadi imam. Meureun teu pasea di urang mah. Tah hayang bener tapi tara diajar. Aya nu kitu aya. Pang-pangna pas masbuk berjamaah, Pak. Aya jalmi masbuk duaan, terang masbuknya ketinggalan 1 rakaat. Ketika imam salam kan yang dua ini harus menambah posisinya begini. Ya, da ieu nu jadi imam. Sok, kamu pangheulana masbuk, terus ieu pas berdiri ieu jadi imam. Boleh silahkan, ngan ieu sayana ngageser ka dieu. Nu ngalartos mah bakal ngageser kan. Sok tinggal Bapak. Yang mengerti tetap berjamaah, dia akan bergeser. Ya. Mun alim bergeser, ieu nu jadi imam. Boleh, walaupun ini lebih telat masbukna. Komo anu belah ditu, Bapak masbuk sebelah sini, guru Bapak sebelah sana. Kan Bapak mau wantun, aduh, pandengin ieu guru Quran, guru tahsin. Bapak kalau tidak sanggup, Bapaklah yang bergeser ke sebelah sana. Ya. Iya, bisa imam, bisa makmum. Ya, bisa imam, bisa makmum. Terus, nah iya kaitan sholatna, kemudian Nabi sholat 2 rakaat, tinggal 2 rakaatna sebar kali. Urang tinggal tek hadisnya, terjemah nama kirang gitu. Tinggal jajaran kedua ti handap. Suma sholat rakaataini hiji tah, suma sholat rakaataini 2 tah, suma sholat rakaataini 3 tah, suma sholat rakaataini 4 tah, suma sholat rakaataini 5, suma sholat rakaataini 6. Suma autaro kemudian mewitirkan. Jadi berapa rakaat? 13. Inilah yang dijadikan oleh Imam Said Sabiq bahwa sholat malam boleh 13 rakaat. Tayah.
Hadisnya sahih Bukhari Muslim. Nah, kalau versi guru-guru kami 11 tetap. Nah, ieu 13 nu 2 teh iftitah gitu. Ya, ada yang begitu. Ya, tetap beda semuanya sholat malam. Karena iftitah itu nggak ada di sholat lain kecuali di sholat malam. Jadi boleh sholat malam 2-2-2, ya kan Nabi prakteknya 2-2. Begitu. Kumalamun taraweh tangke deui tamanya kebab taraweh bapaknya. Sok, nu kadua, yang barusan sholat sunat kan? Ayeuna sholat wajib tinggal. Dari Jabir bin Abdullah qala, ia berkata, qoma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusholil maghrib. Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri sholat maghrib. Ya, fakumtu an yasarihi, lalu saya berdiri di sebelah kiri beliau. Sami kan sareng Ibnu Abbas berdiri, tapi Jabir mah orang dewasa. Dia berdiri di sebelah kiri, fa akhoda biyadi fa'adaroni hatta akomani an yaminihi. Lalu Nabi memutarkan saya sampai dipindahkan ke sebelah kanan. Sami juga tadi. Nabi sholat maghrib. Jabir masbuk ke sebelah kiri. Oleh Nabi dipegang tangannya. Nah, imat tecepilna. Artinya memindahkan teknis. Mun murang kalimah dijiwir wajar. Tapi lamun bapak-bapak dijiwir pi omongan. Mata Jabir mah karena dia orang dewasa, yang dipindahkannya, yang digesernya tangannya. Ya, kurang bisa beteungna gitukeun alihkeun. Dipindahkan ke sebelah kanan tuh. Tadi kanannya mundur saeutik teu aya. Tapi mengapa ada yang paham mundur tadi? Ya. Saya baca dalam kitab fikih, oh alasan mundur teh bukan tek hadis, tapi paham makmum jeung imam kudu aya bedana. Nah, ku urang diwalernya ku obi abilah secara pribadi. Kalau sekedar beda, posisi kanan kiri sudah berbeda. Aku mah itu kekeh mundur wae, sawios. Bapak ngimaman, ya, terus anu masbuk mundur sawios. Ya, sawios. Dan abi mah asok saabi mundur supaya saya ajar. Itu ngadon ngamundurnya atos we kumaha. Ya, mundur. Saya tidak berani mengatakan itu tidak sah, tidak berani. Ya. Ngan ulah dipengker, lamun dipengker nyalira tangke dipiwarang diulang ku Nabi. Nah, kemudian ada yang masbuk lagi, datang Jabar bin Soher, sumaja'a Jabar bin Sohri, datang Jabar bin Soher. Ia berwudu terus datang menuju sholat. Ia berdiri di sisi kiri beliau. Jadi kumaha? Tadi kan Nabi ialah nabinya Jabir dialihkan ke dia. Terus Jabar bin Soher di sebelah kiri. Jadi Nabi di tengah-tengah. Nah, apa yang Nabi lakukan? Lalu Nabi memegang kedua tangan kami, terus mendorong kami hingga menempatkan di belakang. Artinya lamun makmum aya duaan, ulah kitu posisi teh katukang. Eta mah mau berjamaah dari awal atau masbuk. Di urang aya nu masbuk tiluan. Ya, ketinggalan 1 rakaat. Imam salam kan bangkit 3 orang. Diteruskan berjamaah kieu we posisi teh. Ada yang begitu banyak. Ya. Kumaha posisi kitu? Lepas kedahna nu 2 mundur. Ya, nu 2 mundur. Atau nanti lamun teu tiasa mundur dah heureun itu tembok nu ieu maju. Begitu. Karena posisi berjamaah tiluan mah tadi dia hidup di belakang. Begitu. Sok di urang aya nu mampu berjamaah, diteraskeun berjamaah tapi kieu we posisi teh. Kieu we. Nah, mengapa mereka tidak mau bergeser? Ada alasannya. Walaupun setiap alasan tidak bisa diterima. Tidak semua alasan diterima. Apa alasannya? Kan tidak boleh bergerak di luar sholat. Betul itu? Betul. Tidak boleh bergerak di luar gerakan-gerakan sholat bila tidak ada keperluan. Kalau ada keperluan untuk keberesan sholat, justru dilakukan. Ya. Kan di nabab sholat tipayun abi kantos mas. Membunuh kalajengkeun pun diizinkan. Membentuh binatang yang membahayakan pun diizinkan. Apalagi sekedar bergeser begitu. Untuk keberesan, kenyamanan sholat, bergeser.
Ta eta teh di mata masyarakat awam asing, Pak. Di payun abi nuju ngawulang keneh di pasantren tahun sabaraha lah 2008 aya orang Singapura masantren kagumuruh masan bring gitu hoyong diajar melihat fenomena berjamaah begitu kaget kok berjamaah ada yang bergeser begitu. Nah dia ingin minta dalilnya belajar baru tahu malah abi aya pun bibi abi teh sok ngaulang di daerah Ciamplas pas edisi bab salat jamaah qashar nuju sapar ya pun bibi mah nembe ngaos nembe ngiring pas ngaos teh bas eta jug nyarios kitu seumur-umur sana pangajian karek apal aya salat jamaah qashar begitu padahal abi teh seri ngaos teh ari bibi ngaosna naon nya ngaosna kitu salawatan sareng yasinan nya atuh unggal ngaji eta unggal ngaji teh eta we ya maca sholawat jeung maca surat yasin maca sholawat yasin gitu can pernah ngebahas kumaha tetap berjamaah tara ya nya mau apal-apal atuh sok salajengna ini dengan seorang perempuan kata Anas bin Malik Rasul sallallahu alaihi wasallam ya pernah berdiri dengan Anas dan bibinya tiluan berarti Nabi Anas bibinya. Kemudian beliau menempatkan aku di sebelah kanan beliau, tuh kanan, dan menempatkan perempuan di belakang kami. Jadi posisinya ini imam, makmum laki-laki, seorang perempuan di sini. Begitu. Walaupun ini istri si suami ini tekenging, yang mana mah budak bapak, itu bapak mana mah salaki abi di tetiasa. Ya, laki-laki di sini, perempuan di sini. Jadi perempuan mah nyarira di pengkar teu aya masalah. Ya. Jadi walaupun ini anak, jangan sejar dengan ibunya, dengan ayahnya di sini. Ya. Tos eta cara berjamaah kalau 2 orang, kalau banyak ya seperti biasa. Sok salajengna sekarang bagaimana posisi anak-anak dalam sholat berjamaah. Nah, di kita banyak yang henteu dugi ka salah komodo sama hanya kirang tepat memposisikan anak-anak. Cing di urang lamun aya barudak seueur biasanya ditempatkan di mana? Biasana mah di sela-sela. Tong dihijikeun di sela-sela ka. Nya di sela-sela. Alasannya apa di sela-sela? Tah ngarah teu ribut. Ngan risikona kumaha lamun pas budak lompat. Nu belah ditu lompat. Ngaranna ge da budak. Akhirnya barolong seueur. Ya, justru anak itu ditempatkan di belakang. Di saat manehna lompatan kan beda grup barudak. Lamun disalakeun di bapak-bapak ke lamun keluar jadi barolong seueur. Justru di belakang. Ditarikeun barolong barudak lompat didinya deui. Tidak akan mengganggu sap yang utama. Ya, eta ge mun sapna seueur ari saprangan sajajar nama panggigirna. Ya panggigirna ulah dipengkereun imam sayana. Pengkereun. Ya kamu budak anu punten dalam tanda kutip belum dewasa. Masih keneh ngalamun begitu. Sayana di sisi. Di pengkereun imama orang-orang yang paham tata tertib berjamaah dan siap mengganti imam di saat imam tidak sanggup menyelesaikan tugasnya. Tuh kata Abu Malik Al-Asy'ari dari Rasul SAW anahu kana yusawi bainal arba'i raka'atin fil qiraati wal qiyam. Bahwa Rasul itu biasa menyamakan di antara salat yang 4 rakaat dalam bacaan dan berdiri sami. Jadi teu langkung cepat, teu langkung lami sami we. Ngan biasana maca surat nu kahiji panjang, nu kadua pondok gitu. Ya, jadi Nabi mal mun rakaat pertama panjang, nu kadua langkung pondok. Gitu ya Nabi. Dan pernah ditanya, Rasul, mengapa begitu? Anda selalu yang pertama lebih panjang, yang kedua pondok. Nah, Nabi menjawab, agar umat tidak lari dari sholat berjamaah. Jadi imam artinya harus bijak. Harus bijak. Sok lamun beki kaditu, kermah beki capek, beki panjang kan jadi horea. Usahakan orang teh berjamaah ka masjid teh resep karena teu pararanjang teuing.
Ya, aya ke ya keterangan. Dan beliau menjadikan rakaat pertama tuh paling panjang agar orang-orang tidak lari dari berjamaah. Jadi imam harus memperhatikan kondisi makmum, kedah peka. Kumaha supaya para makmum teh betah we terus ka masjid teu lami sok lamun lami teh dah hoream urang. Komo bacaanna teu ngeunaheun. Komo nu adan teh harus dirawat, dipelihara. Ya. Yang bagus itu usahakan anu tara ka masjid ge jadi hoyong ka masjid kumargi muadina raoseun. Ya, Pak lamun aya murang kalih adana sae piwarang adan. Ya, piwarang adan. Komo ngimamana bacaana sae. Jika imam-imam di Mekah jadikan imam. Kayak bab imamah. Ya, imam anak kecil. Ya. Resep didinya mah berjamaah. Ya. Abi gaduh lumayannya ayat tahadus bidi mah. Seueur aya jamaah kalebet orang Bumi Harapan. Pas tarawih kan ini meuni raos komo pas barudak santri bacaan Qur'ana raoseun aya. Raoseun. Ya. Jadi menyoga andeng maca Qur'ana karieu, begitu itu kedah dirawat. Matak di zaman Nabi muadzin teh teu saha wae. Lamun teu Bilal, Ibnu Ummi Maktum. Di urang mah saha we nu adan teh. Ya. Perlu di honoran Pak. Sok kamu adan ya. Kamu nu aya di dieu wae sok adan suarana bagus. Perlu diburuhan. Tapi sayana muadzin meningkane ikhlas ya. Suaranya gunakan untuk menarik perhatian orang. Dipikeun ka batur teh penasaran, ieu nu adan saha? Ulah tibalik nu asana resep ka masjid ge hoream, adana nya kenor nyarebek. Jeung barna teh panjang Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hoream. Kabayang mun ngimaman teh Fatihah pasti aut-autan gitu. Tah urang teh terjadi perhatian. Ya. Mun bade mundur Pak, mun bade mundur ya. Kalau kita mau bangun masjid dimanapun, sebelum bangun masjid siapkan saha imam matuhna. Saha nu bade jadi imam matuh. Ya. Jadi ketika para jamaah sholat ke masjid tos jelas. Regreg naon di dinya mah aya imam nu tos jelas. Ulah geus beres masjid pas adan mangga Pak Haji. Mangga Pak Haji. Mangga. Begitu. Di dinya mah hajina geus 3 kali. Kayak kitu engke. Riweuh we jarina. Aya nu dijongklokeun teh kan. Ya. Sampai di Sunda mah aya istilah imam jongklok. Jadi imam teh kapaksa dijongklokeun. Aya nu maksakeun. Lantaran anjeunna pangkolotna maksakeun padahal maca Quran teu ngeunaheun. Coba lila di lila mamum teh lain kadang-kadang lain mung berjamaah eta anger si aki eta imaman teh ulah maksakeun. Abi kan tos duju zaman nyantri sok di jadwal tarawih di daerah suci. Daerah suci ya. Tos diamanatan ku DKM-na. Usah lamun tos beres kultum tarawih langsung ke tempat imam. Lamun telat tah aki-aki jug maju ngimaman tarawih. Lamun aki-aki eta seneng imaman tarawih nu gigireun panto pasti kalabur. Lila maca Qur'ana jeung maca Qur'ana teh dikinantikeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kumaha bikin nanti? Aya nu kitu. Aduh begitu. Sok salajengna tah kadituna beliau menjadikan makmum laki-laki dewasa di depan anak-anak. Laki-laki, anak laki-laki di belakang mereka, sedangkan perempuan di belakang anak laki-laki. Begitu. Artinya perempuan pun ada yang berjamaah. Walaupun di rumah lebih baik, boleh berjamaah kali-kali ke masjid ya. Terus, imam berdiri di tengah saf dan kualitas makmum dekat imam. Ya, jadi lamun ieu masjid, ieu lebarna sakieu. Masjid, imam di sini, makmum yang pertama diisi di tengah-tengah. Ya. Makmum tiluan, imam di dieu, makmum tiluan piraku di ditu, di tengah. Ya, di tengah-tengah. Ya. Dan kualitas makmum yang berada di belakang imam yang paling mengerti tata tertib berjamaah
dan hafalannya relatif sama dengan imam. Kayak di saat imam hilap deui aya nu ngawartosan. Ya. Ulah dugi ka makmumna imamna apal 3 juz, ya imamna makmumna juz ama wae teu apalkeun nu pas rancu bingung can. Tah, anu sanggup ngalaraskeun nu hafalan Qur'annya cukup banyak, di mana keliru. Komo di saat imam batal harus sanggup. Kalau saf kedua juga dimulainya dari tengah. Iya, mulainya dari tengah. Ya, yaitu spinu. Saf kedua ada 3 orang di tengah. Sama seperti yang pertama. Yanti yang kedua penuh, yang ketiga begitu. Terus dari Abu Hurairah, Nabi SAW bersabda, wasitul imam wasudul kholal. Jadikanlah imam itu berada di tengah kamu dan tutuplah kerenggangan-kerenggangan dalam saf. Kerenggangan di sini kerenggangan yang terlalu renggang. Ari renggang napas mah orang takbir nyaman. Ya. Ulah rapat teuing begitu. Ya. Terus kata Ibnu Mas'ud, karena Rasulullah SAW yamsahu manakibana fi sholat. Nabi itu selalu mengusap pundak-pundak kami ketika sholat. Nah, itu ketika disyariatkan sholat berjamaah, Nabi itu sebelum takbir teh, di sini, hiji-hiji. Sampai kata sahabat seperti menancapkan anak panah, hiji-hiji. Sok, di dia, sing rapihnya. Dinten kedua gitu. Nah, setelah biasa mah cukup luruskan ya saf. Kamu kan sudah tahu bagaimana meluruskan saf. Ngawitan berjamaah mana Nabi? Kamu di sini. Cing di dia, hiji-hiji. Ku Nabi. Tok, maju, mundur gitu. Tapi kalau sudah biasa, Nabi cukup sawu supupakum atau istawu supupakum. Nah, seperti seorang guru TK, guru SD, bade berjamaah ya di kelas, sholat duhur, asar, boleh. Ya gurunya, sokna di sebelah sini, boleh. Boleh belajar anak-anak mah gitu. Jika anak panah hiji-hiji, kamu di sini. Tapi lamun geus budak karuliah, kamu geus karolot mah entong dikitukeun kan. Yang ngaledek ya teman. Ya, cekap, luruskan ya saf. Ya, isi kekosongan, cekap gitu. Nah, mengusap sambil bersabda, luruskan, jangan berbeda. Sebab kalau kamu berbeda, aya melenceng sakedik, ieu maju teuing, ieu mundur teuing, ya, ieu renggang teuing. Eta teh nuduhkeun hati-hati kamu sedang berbeda, aya masalah hati. Ya, artinya cara berjamaah itu lukisan hati seseorang. Jadi aya ieu sakitu geus di aya cirian kieu nu lain mah baris, aya saurang rada mundur, hare-hare eta bermasalah hati teh. Nah, terlalu mundur atau terlalu maju. Kade mun Bapak salat berjamaah, pas ruku katinggal Bapak rada mundur, maju Pak. Rapihkeun. Ya, terlalu maju, mundur. Jangan gengsi, maju, mundur. Ya, kamu orang cicing, bayalah tepi rasa kieu teu kenging gitu. Eta teh nuduhkeun hate teh aya masalah. Ieu hadisna. Terus kata Nabi, liyalini minkum ulul alham wa nuha. Dekatilah aku nih imam oleh orang-orang dewasa dan cerdas paham agama di antara kamu. Tah hadis ieu ku para ulama disimpen oge dina bab organisasi. Apa kaitan dengan organisasi? Pemimpin organisasi, yayasan, pesantren, ormas, kalebet presiden, ya camat, wali kota, gubernur, ta eta teh nu caket sareng ketua teh kedah nu cerdas, nu ngartos urusan pemerintahan. Camat dan yang mengelilingi harus tahu kumaha ngurus kecamatan teh, dibantu. Ya. Bapak DKM masjid nu deket jeung Bapak preman hungkul atuh di paralak nu ka masjid. Ya. Bapak jadi pemimpin di sebuah komunitas olahraga sepak bola. Aduh, nu ngabantu anak yang mengerti tentang sepak bola, paham. Karena sepak bola, ieu tukang renang hungkul atuh mah. Ya. Dekati. Ya, jadi orang-orang yang dekat dengan ketua itu yang mengerti tentang tugas ketua kayak dibantu. Ya, dina organisasi ge sami. Terus munfarid beralih menjadi imam. Ya judul-judulnya abi ngutip.
ti Ibnu Taimiyah. Jadi judul-judulnya pun saya ngutip. Ya. Jadi boleh munfarid beralih jadi imam. Salat asalnya munfarid, ya. Nganuju munfarid tiba-tiba aya nu ngiring berjamaah. Kenging teu? Kenging ngarobah niat teu? Tah, mengapa suka ada pertanyaan begitu? Karena di urang niatnya seueur nu dilapankeun. Sok, niat salat nu munfarid jadi imam kan bedanya. Niatna lamun munfarid disebut munfaridan, lamun imam imaman. Cing lamun niatna salat munfarid tiba-tiba aya nu masbuk. Abi mah niatna munfarid bade kitu. Da teu aya niat salat munfarid dilapatkeun, bade jadi imam, bade munfarid, bade masbuk teu aya. Ya, riweuh. Ya, ngabahas tentang lapan niat bade salat riweuh hari. Riweuh. Kitu dalamun kalau tidak ada dalil pasti bakal riweuh. Aya dalil mah plak beres. Mun teu aya dalil wah riweuh. Sok tadi lamun tiata munfarid terus aya nu masbuk jadi ngarobah niat. Aduh kumaha diulangi deui niat. Terus lamun boleh pakai dalil dasar yang mana? Atau sebaliknya, nu tadina niatna jadi ngamakmum terus beralih mau jadi munfarid lilating bade muparakong ke boleh. Kita asalnya ngamakmum, wah ieu imam lila pisan, abi mah bade misahkeun berjamaah. Boleh. Tapi berubah niat deh. Tuh, hese ngajawabna. Hese ngajawab, mengapa? Karena tidak ada panduan ilmu. Enggak ada. Ya. Bapak sholat, ya, nyalira we teu aya batur. Tarajo aya nu masbuk, atos. Tidak usah ada pertanyaan kedah robih niat teu aya. Dan niat mah versi abi mung hiji lillahi ta'ala. Mau jadi imam, mau jadi makmum. Begitu. Sok tinggal hadisnya, kita baca terjemahannya saja nih. Kata Anas, Rasul SAW pada bulan Ramadan, ya, sholat pada bulan Ramadan, sholat naon tarawih gitu. Ya, lalu aku terus berdiri di sampingnya. Ya, Nabi teh sholat teh nyalira. Henteu ngajak nyalira asalna teh sholat tarawih teh nyalira. Terus aya nu nuturkeun saurang namina Anas bin Malik. Terus datang seorang yang lain lalu berdiri. Ya, berdiri juga hingga kami menjadi beberapa orang. Saurang, duaan, tiluan, dinten kadua nyeueuran, dinten katilu nyeueuran, tah dinten kaopat Nabi teh munfarid di bumi. Rasul nah jadi munfarid. Itulah yang aku khawatirkan. Sieun dianggap wajib. Cek Nabi teh gitu. Ya, aku khawatirkan. Bilih tarawih teh kudu wae berjamaah. Ya, ketika Nabi SAW merasakan bahwa kami berada di belakang, beliau meringkas salatnya. Kemudian masuk ke rumah, lalu satu salat yang tidak berjamaah dengan kami. Artinya sebagian berjamaah, sebagian lagi Nabi munfarid. Ya. Kami bertanya ketika masuk waktu subuh, Rasul, apa Anda merasakan kami ikut berjamaah malam tadi? Kata Nabi, iya. Itulah yang membawaku kepada apa yang aku lakukan. Nah, aku jadi sholat munfarid. Karena kamu terus ikut, saya khawatir dianggap itu kewajiban. Ya, tadinya teh Nabi teu berjoge kangantun kenana. Zaman Abu Bakar gitu, tadi zaman Umar dihidupkan kembali. Karena kekhawatiran diwajibkan tidak ada. Nah, kaitan syarat-syarat berjamaah, Nabi teh niat teh munfarid dan aya nu ngiring diantep. Tadi ge salat wengi tadi. Nu di luar Ramadan kan tadi mah. Di bumi kan Nabi. Ya, artinya salat tahajud pun, salat malam di luar Ramadan boleh berjamaah. Boleh. Bapak bangun bareng dengan istri Bapak, cik istri teh Pak, tahajudnya bareng yuk berjamaah, boleh berjamaah saja. Dengan anak Bapak, kuma abi mah unggal lagi sok berjamaah jeung keluarga boleh? Boleh. Tapi kalau mau minta saran Ustaz lebih baik mana? Mending munfarid. Mengapa? Karena kepentingan baca Quran berbeda, kepentingan berdoa pun berbeda. Aya nu hoyong lami, aya nu hoyong sakedap. Bapana hoyong lami, ari istri bapak hayang sakedap. Bapak mah lila ting tadi kitu.
Kalau budak keur mah mimiti bapak tahajud jug lila embung deui tahajud tadi sakitu. Hari nyalira masuk mangga, bade 11 mangga, bade ngan 3 rakaat mangga masing-masing. Tuh ayeuna mah dibalik, imam beralih menjadi makmum. Ya, apabila minta diganti dan hadir penggantinya. Boleh. Kasus nage Abu Bakar Siddiq. Ya. Nanti minta diganti teh alasan Allah aya guru. Nah, ieu mah kasusna aya guru. Atau karena batuk wae. Bismillah batuk wae, batuk ngehkeh, da moal leres atuh. Tasaran ti abi nu batuk wae, batuk ngehkeh begitu, tos we. Isyarat kepada makmum yang di belakang, tah ieu pentingna makmum yang di belakang nu tadi nu cerdas paham agama. Di saat imam berisyarat maju, dia beralih. Tinggal meneruskan saja. Nah, fenomena yang seperti itu di kita jarang terjadi. Jarang, rata-rata sukses wae. Tapi di saat terjadi ulah aneh. Saya kemukakan hadis ini bila aya kejadian, aya, boleh begitu. Ya. Pangimaman ujug gemper atanapi ujug batuk wae teu kuat yang imaman teh tos mundur. Nah, makmum yang di belakang maju. Ya. Alamun makmum di belakang nu teu ngararati, imam maju, maju orang teu sanggup jadi imam, kacau berjamaah. Diteruskeun ripuh ya. Mundur makmum nu di tukangna teu saria, harus yang siap. Ya. Sama, pemimpin organisasi pun dekati oleh orang-orang yang di saat ieu lengser teh siap aya pengganti. Bisi maot tiba-tiba sakit permanen ya, atau keluar kota lama, kan kedah aya nu gentos. Nu gentosna orang-orang nu tidak paham kumaha. Sok tinggal peristiwana. Dari Sahal, Rasulullah SAW pergi ke Bani Amr bin Auf untuk mengadakan islah di antara mereka. Beres sholat lohor itu. Ya. Terus kieu ka Bilal kieu. Bilal. Engke lamun tiba waktu asar, saya belum pulang ke Madinah. Teu kudu nungguan. Parentah we Abu Bakar, adzan Abu Bakar. Nah, betul saja. Kemudian tiba waktu salat. Lalu datang muadzin. Siapa muadzin? Bilal kepada Abu Bakar. Terus naros Abu Bakar, apakah engkau akan mengimami orang-orang? Abu Bakar jadi imamnya. Nabi teu acan sumping. Ya. Aku akan adzan. Kata Bilal, iya sok-sok adzan. Ya. Adzan beres lalu Abu Bakar pun sholat. Jadi apa? Jadi imam. Ketika sholat, Nabi datang nyusul masbuk ini. Sedang orang-orang berada di dalam sholat. Tuh, nuju sholat. Nabi masbuk. Lalu beliau pindah masuk ke dalam saf. Kemudian orang-orang tasbih. Tasbihnya tepuk tangan. Tepuk tangan ini untuk memberitahu imam. Memberitahu Abu Bakar bahwa Rasul sudah datang. Tapi Abu Bakar tidak menoleh dalam salat, terus jadi imam. Karena Abu Bakar tahu menoleh dalam salat itu tidak boleh. Terus ya. Tapi ketika orang-orang semakin banyak yang bertepuk, beki loba panasaran aya naon, Abu Bakar pun menoleh. Pas noleh, alah aya dunungan. Ya, aya dunungan teu kuat. Ya Abu Bakar ya pas melihat Rasulullah, tapi Rasul berisyarat kepada Abu Bakar agar diam. Kurang lebih isyaratnya beginilah. Isyaratnya begini atau begini. Maksudnya teruskan jadi imam. Tuh, artinya Nabi melakukan gerakan di luar gerakan sholat. Untuk apa? Untuk keberesan. Geus we teu aya masalah. Artinya boleh murid ngaimaman guruna. Boleh. Nabi teh berisyarat. Cicing, urang mah cicing. Ya. Tapi kemudian Abu Bakar mundur. Nabi sudah berisyarat mundur hingga masuk ke dalam saf dan Rasul pun maju salat jadi imam. Nah, dengan judul ini buatlah judul. Jadi imam boleh beralih jadi makmum. Sebaliknya, makmum boleh beralih jadi imam. Kalau imam itu minta diganti, apakah karena tiba-tiba sakit, tiba-tiba batuk, atau meninggal dunia? Mungkin keur imaman juga kelepak, terkedah bubar, sok we imam. Ya. Kumalamun serangan jantung kekeleperan, beberapa orang boleh membatalkan sholatnya tangan, terutama orang-orang medis yang mengerti. Nu teu ngarti mah ngabatalkeun rek naon. Ya.
Nah, Abu Bakar ditaros ku Rasulullah. Abu Bakar, apa yang menghalangi kamu? Kamu diam di tempat sholat ketika aku memerintahmu. Abu Bakar, kan ku kaula teh geus diisyaratan, tuluikeun. Nah, bet mundur. Saur Abu Bakar, Rasulullah, ya, makana libni abi Kuhafa ayu solia bayana Rasulullah. Teu layak atuh. Mana pantas Abu Bakar ngimaman Rasulullah gitu. Nah, titik-titik nate kanu kaleprok. Nah, bet kaleprok cek Nabi teh. Laki-laki mah bertasbih, keprok mah yang awewe cek Nabi. Begitu. Teh lajenganna ngan panjang teh. Sok terakhir. Nah, ini masih banyak orang melakukan dan di kalangan awam ini banyak yang tidak tahu hadis ini. Ya. Hukum bersab seorang diri bagi laki-laki, seorang diri. Ya. Di belakang. Badai nyalira ngan nyalira atanapi sab kahiji mah penuh. Sab kadua we nyalira. Sab kadua penuh, sab katilu we nyalira. Cing kumaha. Dan takbir sebelum masuk sab. Hadisnya dari Ali bin Saiban bahwa Nabi SAW ro'a rojulan yusoli khalfasob. Nabi melihat seseorang sholat di belakang saf, nyalira di belakang saf, ya. Lalu beliau diam hingga orang itu selesai sholat. Nabi bersabda, ya, kata Nabi, istakbil sholataka, menghadap lagi kamu ke salatmu, menghadap lagi, sholat di cek Nabi. Mengapa? Fala sholata li rojulin fardin khalfasob. Karena tidak ada sholat. Sarua jeung teu sholat bagi orang, seorang laki-laki yang berdiri di belakang saf seorang. Piraku teu eces ya. La sholata. Tidak ada salat. Li rojulin fardin. Fardin temun parid. Bagi seorang yang sholat seorang diri di belakang saf. Di urang aya nu kieu masih ada. Kumaha tuh solusina abi teu aya rencang. Nah, solusina yang di depan mundur. Adapun Noel teknis etam. Tapi kalau makmum yang di depannya surti misalkan mundur ke belakang. Bapak kalau ngimaman. Saf pertama sudah penuh. Itu terojol saurang. Ulah wakat takbir. Eta rencangan nu dipangkar rencangan. Sok mundur saurang pal itu mundur rencangan. Ulah antap sorangan jangan. Usahakan dia supaya sholatnya betul. Kalau sudah ada teman, baru Bapak takbir. Kecuali Bapak, ini sudah penuh, teu aya Allahu Akbar. Ayeuna masbuk nyalira, kumaha? Nah begitu. Bade Noel, atanapi teu Noel ieu tah nu dipayun sing surti kapangker. Atuh ieu jadi bolong, mun jadi bolong yang digigirnya ngarempet. Boleh gitu bergerak tadi kan bergerak aya. Ya, bergerak dalam sholat bergeser. Ya sap yang pertama sudah penuh. Tarojol nu masbuknya urang. Nangtung we didinya. Kan banyak yang begitu, ya. Tak kedah nama rencangan. Ya. Kalau makmum ngartos mah ada bakal Noel kapangka. Kayak lamun kosong tinggal bergeser. Boleh kita bergeser tadi hadisna bergeser. Teu aya masalah. Ku ilmu mah beres tuntas hari. Tah lamun teu arapal hadis nu kieu riweuh we. Eta tual toel, eta lumpah geura mundur, ieu geura ngageser maknya salat kieu. Tah kitu. Teu alama teh. Misalkan tadi di belakang sendiri terus berlangsung sholat, hanya beberapa saat kemudian datanglah masbuk yang lain menemani. Ya, mudah-mudahan lah Allah mengampuni kekurangannya gitu we eta. Ya. Kalau terus nepikeun kaberesnya lira, abi teu wantunnya, Pak kedah ulangi deui salatna. Wah, dicarioskeun. Karena tidak semua orang paham. Ya. Dan yang kedua, ada orang mendapat pengajaran, teu naon san. Kumaha hadis ieu? Sok da ieu mah hadis. Kalau pendapat mungkin ada pendapat yang mengatakan sah. Sok ieu mah da hadis. Dawuh Nabi. Ya. Omongan siapapun diadukeun jeung Nabi mah tumbang. Ya. Kalau kondisinya yang memberi kesempatan yang lain, misalnya misalnya bisa ketiga sini di tengah coba ya, itu nanti akses ke sana ketutup. Ya, jadi biasanya saat ketiga montok di sana. Oh iya, itu sosios. Ya, karena kondisi yang tidak memungkinkan. Namun diisi tengah kayak anu ieu jadi begitu. Maka isilah di sebelah sana. Itu sosios. Kalau
tadi saya kejadiannya karena di sini sudah penuh semua, saya terlambat sendiri, jadi saya ke atas, saya sendiri. Mohon. Nah, tapi setelah beberapa saat kemudian ada yang nyusul lagi, tapi ini sudah berlangsung sholatnya terus saya sendiri. Saya nama ketika mulai takbir teh sudah ada teman. Tapi aneh di dia pinuh tiasa kaluhur ngalangkung ke mana? Oh, tiasanya. Oh nya. Iya, hari nu ngarencangan di dia salat bari naik tabih teuing mah. Nah, sayana aya rencang heula. Aya rencang heula. Atanapi mintalah bergeser yang saurangan mah piraku gitu. Ngan rada ngadempet meureun gitu. Ya. Ya. Jadi sayana mah pas kaluhur tong wakat takbir sebelum ada teman. Kajian keneh ke tos beres. Tos beres teu aya teman. Bios, Bapak hoyong berjamaah nyungkeun di rencangan. Abi rencangan hoyong berjamaah. Rencangan Bapak sudah sholat temani lagi supaya dia dapat pahala berjamaah. Begitu. Boleh. Tuh, hadis kedua tiwabisoh. Nabi SAW melihat seorang laki-laki salat sendirian di belakang saf. Kemudian Nabi memerintah orang itu untuk mengulangi sholatnya. Ya, dengan hadis ini tidak heran ada ulama mengatakan berarti sholatnya tidak sah. Begitu. Nah, yang terakhir dari Abu Bakroh, ia pernah menuju kepada Nabi SAW yang sedang ruku. Nabi tos ruku. Abu Bakroh baru datang, ya. Lalu ia pun takbir langsung ruku sebelum masuk saf. Dina riwayat canis, dina pantokene. Wah, Nabi ruku. Allahu Akbar. Oh, nyusul begitu. Saking semangatna, ya. Nah, aya nu nerangkeun mengapa dia ruku di awal kene lantaran hoyong kabagian sarakaat. Karena dapat ruku imam teh dapat 1 rakaat ta eta mah fikih bukan tek hadis. Kan di kita ada paham bahwa dapat ruku, dapat rakaat. Kalau versi saya, ketinggalan Fatihah 1-2 ayat saja sudah tidak kebagian rakaat itu. Ya. Mengapa ada orang yang tenang berjamaah teh. Imam beres surat pas Allahu Akbar ruku, ya baru masbuk Allahu Akbar. Ge salam sareng karena dapat ruku, dapat rakaat. Dalil nanti hadisnya sahih. Tapi apakah pemahaman itu betul, tepat tidak? Bahwa Abu Bakar ruku teh lantaran hayang kabagian rakaat nu eta teh ceuk saha? Abu Bakroh ngawea gitu ka manehna. Nah, rame Pak tentang hadis ini, seru pisan. Ada orang paham begitu terus diamalkan, ya silahkan. Tapi jangan memaksa orang yang menambah rakaat. Ya. Aya kasus Ibnu Mas'ud gitu, 2 orang katanya. Masbuk nyusul ruku. Nu iya pas nambah rakaat ku Ibnu Mas'ud dibetot geus sana kebagian rakaat. Itu baru fikih sahabat, bukan ijma. Ya. Bukan ijma. Nu kitu mah bakal saguruna. Ya, bakal saguruna. Ya. Kalau versi saya yang aman itu mending nambah sarokaan. Sebab sahur Abu Hurairah, jangan dihitung rakaat hanya menyusul ruku imam. Tuh. Kemudian diterangkan kepada Nabi. Mungkurang mah diadukan Rasul Abu Bakroh mah tinggali begitu. Nah, Nabi pun bersabda, sabdanya zadakallahu khirson wala ta'ud. Mudah-mudahan Allah menambah semangat berjamaahmu, tapi kamu jangan mengulangi. Ku Imam Bukhari hadis ieu dimuat di bab teu kenging waka takbiratul ihram sebelum masuk saf. Jadi pikihnya bukan begini, dengan hadis ini dapat rukuu, dapat rakaat, bukan. Eta Nabi semangat berjamaahnya bagus, ngantong diulangi deui kikituan. Ya. Tong diulangi deui. Ada lagi yang memahami lataun teh tidak usah menambah rakaat. Nah jadi kamana karep lataun teh jangan diulangi lagi perbuatan itu. Karena Nabi pernah bersabda, jangan dulu takbir sebelum masuk saf. Jadi tongki najan rusuh. Allahu Akbar. Lebat heula saf. Allahu Akbar. Komo tilawang ke Allah begitu. Nah, teh begitu. Ya. Tos sakitu nu tiasa ka pihatur.
Tuh ya pematerina masih staf pengajar pesantren tah di Bulawasiyah Kapungkur ya. Kalau yang jadi masbuk, misalkan jadi masbuk ada 3 orang gitu. Yang pertama kan sudah selesai. Nah ini yang masbuk ketika sholat lagi harus ada imam lagi atau? Nah, versi kami boleh ada pilihan, boleh masing-masing silahkan, boleh diteruskan berjamaah dan diteruskan berjamaah lebih baik. Versi kami itu versi Abi. Ada versi yang lain mah tekenging masbuk berjamaah, tidak ada dalilnya. Kedah munfarid. Ya, karena di zaman Nabi tidak pernah terjadi. Rame Pak ya. Tangke di edisi terakhir ya. Kita harus beres nu kalimat anu kagenep nang kita mah edisi khusus. Hukum masbuk berjamaah. Ya. Hukum masbuk berjamaah. Apakah itu sunnah atau bid'ah gitu? Pernah terjadi atau tidak pernah terjadi? Kalau itu dalam satu rakaat itu harus mendengar tuntas Fatihah awal sampai akhir atau sebelum Fatihah harus tuntas. Harus dari awal sampai akhir. Jadi ketinggalan bismillah saja versi kami itu sudah ketinggalan rakaat. Karena Fatihah dimulai dari bismillah. Ya, Fatihah itu rukun sholat. Kan rukun sholat. Ya. Dan rukun sholat itu harus semuanya. Ketinggalan satu ya tidak sah. Ya, tidak sah rakaat itu. Sholatnya bagus, berpahala, tapi tambah rakaat. Ada beberapa orang tua yang sebenarnya bawa anaknya ke masjid, itu sholat berjamaah. Memang di belakang ya. Iya. Tapi selama sholat itu anak-anak mereka tuh aktif. Beres. Gitu. Seringkali kalau saya pribadi merasa ada guru. Beres. Mohon doh taya nu kedah seragam ilmu teh nya. Kedah seragam, kedah diajar sarerea. Kan aya hadis. Ada hadis, jauhi masjid dari jangkauan anak-anak. Mengapa Nabi begitu? Ada, jauhi masjid dari jangkauan anak-anak. Maksudnya anak-anak yang masih ngompol di mana wae. Komo masih ngabala di mana wae. Ya. Masih tadi lulumpatan kene, komo diajak jumaahan. Wah, eta masjid diubak komo ieu beak atuh ku saurang oge. Tah eta teh jauhi. Tapi kan kudu diajar, betul. Kapan? Kapan anak nanti dibawa ke masjid? Lamun geus bisa cicing. Nu masih keneh lulumpatan mah saran ti abi ulah wakat. Tapi kan kudu diajar. Iya, diajar. Kan waktunya bisa kapan? Bisa di luar acara berjamaah bapak-bapak. Khusus kelah anak-anak kumpulkan ribut ke barudak kumpul. Ari jeung nu sapu yang ingin menikmati berjamaah dengan baik kan teu nyaman. Ya. Komo jumaahan. Matak jumaahan mah cek Nabi kan tidak wajib bagi perempuan termasuk anak kecil. Ya. Salat yang lain mah boleh. Matak eta pentingna di belakang tapi aduh jiga abi aya gitu. Aya tah. Tapi saperak seueuran tah jadi silih tegor jangan begitu. Tapi lamun pas nu eta waduh abi gini salat untung aya mic-nya jadi rada ieu lamun teu ngangge mic wah kadabling bisa. Tapi budak teh ari beres salat las we teu aya. Apaleun rek dicarekan. Ya. Itu kedah dibahas. Betul, dari satu sisi anak harus kenal dengan masjid. Betul. Ya. Tapi dari satu sisi tekenging ngaganggu nu salat. Anak pun harus tahu. Ngaganggu nu salat, mengganggu kehusuan itu ada masalah. Jadi kapan dilatih anak ke masjid? Ya, dilatih. Kapan boleh ikut berjamaah? Muntos tiasa calik. Canta acan tiasa calik, nur suara resepna lumpatan. Nah, carilah acara-acara di luar berjamaah. Ya, bapak nage kenging kieu mun ka masjid ibudak nuturkeun mun nuturkeun di masjid pasti diubak kajian keneh di bumi. Bisa di bumi. Ya, atau suatu ketika geus beres berjamaah kewelah duaan. Terus beres duaan aja. Ada tah keterangan eta? Sami Pak bujeng-bujeng bapak danusana sih kaganggu. Kaganggu abi paling terawas mun aduh aya budak jadi anjeunna teh moal waka berjamaah aya budak eta teu tidak khidmat gitu. Tidak nikmat. Tosnya oh menghidmat. Di hadis yang ketiga, Ya. dikatakan tadi bahwa Mas bin Nabi
dan di dirinya, kemudian beliau menetapkan Anas itu di Sebelah kanan. di dirinya, di belakang. Iya. Kan kebanyakan kalau sama istri berdua, istri di belakang Tetap di belakang. hanya sebelah kanan sebelah kiri gitu, di belakangnya, Di belakang, Mas. tengah-tengah. Ya, sejajar dengan imam. Ya, satya saki, kecuali mun tempatnya tidak memungkinkan, nah misalkan tiasa ki ada sempit tempatnya pada kiri, karena belakang. Ya, kalau laki-laki mah sebelah kanan, kalau perempuan mah di belakang. Kalau bisa di belakang, jadi sejajar ki. Tidak bisa dahurin kalau mau di belakang pisan nggak keduk ya. Ya, geser sekedik tidak apa. Kalau misalkan istri di belakang tapi geser ke kiri, Agak ke kiri, dari belakang ke kiri Emang imam. misalkan saya dengan istri Ya, di belakang. ya di belakang, tapi istri posisinya di belakang kiri atau di belakang kiri dikit. Teu aya di belakang, we mah di belakang. Ya. Mau kiri mau kanan bisa. Ya, nu pokok mah di belakang mah belakang we, Pak. Nu pokok mah belakang we. Ya. Di mana belakang? Belakang we, belakang. Di tukang pisan, persis di pengker pisan. Kecuali kalau tidak memungkinkan di saat ruku kena karena bujurna sujud kan mau nyaman. Tabang bergeser. Kemana? Sebaiknya ke kanan. Sesuatu yang baik itu dahulukan kanan. Begitu. Ya, bergeser. Tidak mungkin paling dia kayak gitu. Tekenging. Bangga. Kalau suami istri jadinya di depan, dia dekat atau agak jauh? Mun tadi atas di pangkar, di belakang. Di belakang. Mun di belakang. Kalau itu dekat gitu. Nya belakangnya caket tong tebih teuing, bapak dieu ditu cak. Sewewe ya gitu. Yang mau di dia mah ya sapa aja tah sap kedua cekap tah gitu. Ya, rada tebih mangga sasieur. Ya. Amun caket teuing ke sujudna begitu. Kumaha ieu pamegat bapak di dieu isina ditu mangga ari kadang umah teh sosial. Ya. Rada caket mangga gitu. Tos sakitu nu tiasa kapihatur, nanti dilanjutkan edisi keempat ya bulan depan. Mudah-mudahan tidak ada gangguan. Tadina abi ge tadi teh tos opat jadwal teh Pak. Ngan anu ka opat abi abot tos keur mah kurang tidur gitu. Abot ya istirahatkeun alhamdulillah tiasa ka dieu gitu. Jadi teh bagian di Masjid Agung Dayeuh Kolot tabuh 1 ka opat dati subuh teu kiat buru-buru WA di awal keneh. Hapunten nya Ustaz libur we heula gitu. Keur mah DKM-na nuju di ICU di sana. DKM masjid itu. Sakitu aku qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.